Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-went ɣer srid akini, taggara n match JSK akked, ara d-yawin ɣef taggara, ɣef temlilit i d-yellan ass-akini deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, ilmend n wass yettwaɛḍlen, la 12e journée. Donc c'est un match retard gar la JSK akked, amek i s-qqaren, Rwisat, MB Rwisat, Mustaqbel Baladiyat Rwisat i d-yusan ar dakini. Niqal truḥ ad terbeḥ, lḥemdullah, ssalamat, ssalamat, akka i t-id-nexdem di le titre, imi di dqiqa tis 88, yessaweḍ Bot, yégalisé-d i la JSK, mbeɛd une action anda iqwem deg gar deg-s, mais quand même, wwin-d iswi, isi sauver l'honneur, c'est vraiment, tura c'est inquiétant, kif ad d-iruḥ annar dakini ɣer unnar n Tizi Uzzu Ḥusin Ayt Ḥmed, la JSK tettḍeggiɛ les points, mačči akka ara tawi championnat, mačči akka ara tfak le podium, ur neẓri ara d acu i yellan bac tessaweḍ terbaɛt akini ar wayakini. Aṭas les joueurs tturaren ara mliḥ, wway-gar-asen ttnaɣen, ttbin-d même wway-gar-asen akka isakruc, dayem rbeḥ ma d-ikker d aɛeggeḍ fell-asen. Est-ce que d lɛali wayenni neɣ diri? Ad d-nawi akk ɣef wayakini, ad d-nawi diɣen les erreurs, l'agressivité i nwala ass-akini Bada yexdem un acte agressif, ur ilaq ara ad t-yexdem, ur ilaq ara ad t-yexdem, axaṭer ad iḍur ajoueur adverse, ad t-yehlek, neɣ ur teẓriḍ amek, les gestes, l'anti-jeu, ur ilaq ara ad yili. Yessufeɣ-it l'arbitre après un deuxième carton jaune, donc yexdem déjà un premier carton jaune, yerna wayeḍ, ça veut dire ur yetturar ara mliḥ. Nwala-t le geste i yexdem, le deuxième geste-nni, wellah ma ilaq, ur ilaq ara ad t-yexdem. Voilà, d acu ara d-nini, la JSK ass-agi iḥudd Rebbi, ur texsir ara, c'est déjà ça. Ruḥent-as snat tneqqiḍin deg unnar-is, mais tura ar zdat amek ma tkemmel akkagi. Nwala belli iɣab i tikkelt nniḍen Ḥadid, les Bois, ur d-yekki ara même di les 18 i d-yewwi Zimbabwe. Akken iɣab diɣenni Budbuz, ur t-nwala ara Budbuz, donc c'est un problème diɣenni. Ayɣer akka iɣab acḥal ayagi Budbuz? C'est une vraie interrogation. Ilaq ad nesteqsi ɣef wayakini. Ayɣer akka iɣab Budbuz? Donc, ma tebɣam kan ad nebdut yiwet yiwet, ad nawit ɣef anwi d-yekkan, anwi d-yekkan akk seg winnat akini, temlilit akini. Umbeɛd ad nawi diɣenni wi ɣaben, anwi ɣaben, ad ten-id-awi akk-is. Ihi akkagi, timlilit yekka-d Merbaḥ, Neccaṭ, Bencaɛ, Belɛawel, Ḥamidi, Mɛemmri, Buǧemɛa, Bada, Axrib, Mesɛudi akked Malki. D wiki i d-ikecmen deg uḥric amezwaru. Aḥric amezwaru, kecmen-d wikini. Umbeɛd Zimbabwe deg uḥric wis sin, akken kan d-kecmen deg uḥric wis sin, ikcem-d Meḥyus deg umkan n Malki, isekcem-d rebɛa les joueurs i dqiqa tis 46 n deuxième mi-temps. Donc Meḥyus deg umkan n Malki, Bot deg umkan n Buǧemɛa, Ṣar deg umkan n Axrib, Merɣem deg umkan n Ḥamidi, yerna-d aneggaru Madani deg umkan n Belɛawel di dqiqa tis 58. Voilà wid i d-yekkan, wid i d-yewwi zeɛma bac ad d-kkin, akka tettwalim dakini, Ben Rabaḥ, Ben Ɛeṭṭiya, Madani, Ṣar, Izem, Bolt, Merɣem, Lewnis Sliman Tictic. Donc, akka tettwalim d akken iɣab Ḥadid, Budbuz, Neccaṭ, mačči Nreccaṭ, surfet-iyi. Bon, wigi ismawen ɛla kulli ḥal, iban-d akken balak llan kra n les joueurs dayen ad ruḥen di la JSK, donc ttheggin iman-nsen ur d-ttekkin ara. Donc, Neccaṭ, Mwali akked Belḥemri, wikini ur d-kkan ara i la liste akini i d-ixdem Zinnbauer. Donc, voilà, d timlilit, donc, ad t-id-iniɣ di lmend n wass wis 12 tilɣuɣa, anda akka tura la JSK normalement, akka tura, parce que mazal tura yella lmatch CSP, donc ad ifak match CSP, ad d-ibin le classement. Mais akkagi déjà, la JSK normalement tuẓ-d ɣer umkan wis 8 s 20 tnuqiḍin. Lwis 7, nettat ad teqqim kan deg umkan wis 11 s 17 tnuqiḍin. Donc, voilà, grosso modo, d acu ad d-nini ɣef temlilit. Mazal imyuraren ur stabilizin ara. Zinnbauer, ass-a ad iselɛeb da, ass-a ad ibeddel ar da, ass-a ad isekcem wa, ass-a ad t-yeǧǧ à la deuxième mi-temps. Umbeɛd imyuraren-nni wulfen ar waygar-asen, imi ara ipasi yiwen i wayeḍ, ur s-issawaḍ ara ballon, tiswiɛin télescopin waygar-asen ɣef yiwen ubalon, ad myewwaten i sin yid-sen, alors que normalement ad myewwaten d l'équipe adverse. Donc, il y a quelque chose qui cloche. Acuɣef Zinnbauer, il n'arrive pas ad d-issali une équipe type? Tura, mercato yetteddu-d, balak llan wid ara iruḥen, llan wid yugaden ad ruḥen. Et donc, ils sont agressifs. Yetteddu-d le match n CRB, akka gar-aneɣ kra n wussan. Win lmend n wass wis 15 n tilɣuɣa, ula d winna diɣen yezmer ad d-yawi lmacakil, yezmer ad d-yawi la JSK ad truḥ, donc, ad truḥ cwiya tuqem avec une situation difficile, interne difficile. Iban, de toute façon, les supporters, ticki 40000 les supporters iwulfen ttruḥun ar lestad, ad twaliḍ lestad am akken yexla, ça veut dire, mačči d ur fhimen ara, les supporters slan, sellen leḥwayeǧ, i si ten-iɣaḍ lḥal, plus les résultats diri-ten, ur ttruḥun ara yimferrǧen ɣer unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. Acuɣef akka diɣenni, deg unnar-agi Ḥusin Ayt Ḥmed, la JSK, ça ne marche pas? Est-ce que c'est parce que ur ttunṭrinin ara daxel n unnar-agi? Xaṭer ilaq ad teẓrem belli ttunṭrinin deg le terrain-nni à côté. C'est pas le terrain de la compétition. Est-ce que sɛan lḥeqq ad entraînin i le terrain-akini bac ad t-wulfen mliḥ, ad t-issnen mliḥ? Imahat d ayakini diɣen i d aɣbel. Diɣen, est-ce qu'il y a de l'indiscipline ur ssawḍen ara ad tḥekmen yes? Xaṭer llan kra n les joueurs uɛren, sɛan nnufud. Eh oui, uɛren, akkagi, mačči ḥaca la JSK, un peu partout, hein. Ad twalim Lmuludya amek ad ttnaɛilen, ad ttuqamen, twalam d acu yexdem l'Africain-nni, le geste i d-yexdem la dernière fois, ur ttwaɛaqeb ara jusqu'à présent, ur d-yeffiɣ ara kra lɛuquba i s-xedmen. Ulac. Nwala la commission de discipline tessufeɣ-d akkagi, annat, ur nwala, pour le moment, ur nwala ma yettwaɛaqeb neɣ xaṭi. Yezmer ḥal ur ttɛaqaben ara. Ɛebdellawi diɣenni, encore une fois, acḥal yenna yir awal yettbin di la télévision, ṣewwren-t-id. Ileḥḥu, ixeddem les gestes, annat contre, ur t-ɛuqben ara. Donc, anda ara tawi lḥala akkagi, ça veut dire, llan tura les joueurs un peu partout, mačči la JSK kan, un peu partout. Tirebbuyaɛ merra, d ccwaker akken qqaren. Ccwaker, ur tezmireḍ ara ad testixreḍ, ma tebɣiḍ ad testixreḍ, txedmeḍ-as un contrat n ɛamayen ad yettaɣ aya d uya, akken ma tebɣiḍ ad ruḥeɣ, efk-d aya d uya. Stenyaɣ-ak leɛqed, tḍeggreḍ-iyi un contrat nniḍen. Il faut me payer. Alors ad yawi idrimen bla ma yelɛeb, neɣ ur yelɛeb ara, yezmer ad k-iɛwej, yezmer ad tt-iḥudd Rebbi. Ssawḍen ayen akkin, le professionnalisme akkin, le ukellex, ssawḍen-t lḥedd-is. Anda tzemreḍ ad d-tawiḍ un joueur, ad s-txedmeḍ un contrat, a sidi, d argaz lɛali, ad yexdem, ad ɣ-d-yawi les titres, ad ɣ-icebbeḥ udmawen-nneɣ, taggara ad d-yaweḍ ad yeṭṭes d rebɛa lḥiḍ. Acu ad s-txedmeḍ? Ayen d-illu. Ad testixreḍ, ayen k-yini efk-iyi-d aya d. Surtout ma tettakeḍ-as ssuma lɛali, 3 cchur, ad ixdem 3 cchur deg useggas, berka-yas. Par rapport à wayen ttaɣen, llan wid yettaɣen jusqu'à 1 milliard u ṭṭleɛ. Akkagi, toutes les équipes, akkagi, surtout les équipes akkagi yesɛan les sociétés deffir-nsen. C'est d lweḥla, lweḥla mebla ḥila. D lweḥla, weḥlen deg-sen. C'est des joueurs, mais diɣenni, wid yettḍebbiren deg tmurt, bɣan akka ad d-awin kra n les joueurs, les anciens internationaux, ayen ad awin, bac ad ssalin cwiya le niveau n football national, finalement, non. Ssulin kan les salaires. Niveau yuli ara. D'ailleurs, l'équipe nationale attan tetturar s imyuraren yellan berra. Donc, c'est ça le problème. Tura, wanda ara ɣ-taweḍ, ur neẓra. Wala Abdelkrim yekteb-aɣ-d dihin, yenna-yak, Bangoura n'est pas incorporé, je pense à quatre matchs de suspension. Mais ulac, ur d-yeffiɣ ara de façon officielle. Donc, d waki d aɣbel n tura. Donc, qqimet-d yid-neɣ kan ad uqmeɣ ad seyyiɣ, ad regliɣ, ad neǧǧeɣ portable ata ma yella wid ad d-yessawalen, ad d-uɣaleɣ. Tanemmirt. Akka, nniɣ-awen, c'est un vrai problème. Tura ad d-uɣaleɣ ɣer kra, ayen yeɛnan l'arbitrage. L'arbitrage ass-agi, walaɣ-t, grosso modo, il est acceptable. Voilà, neɣ ad d-awiɣ qbel, ad nawi ɣef l'arbitrage. Normalement, walaɣ-t ass-agi, nekkini, il est correct. Anwa i yellan? Bouderbal, Saḥbi akked Boutiba. Le quatrième arbitre qqaren-as Berrani, umbeɛd illa Boudjemaâ i la VAR, nwala Bouima diɣenni d l'assistant la VAR. D wikini, donc, i yesselḥan timlilit-akini, normalement, c'est acceptable. Iya, tura, ur ẓriɣ ara ma ad d-nawi awal ɣef ttwaliɣ Gaya Merbaḥ. Nekkini, ur yeɛǧib ara l'attitude-ines. Xas, yeɛni, ixeddem lmejhud-is bac ad iqareɛ mliḥ les points-ines, mais aɛeggeḍ-nni yettɛeggiḍ ɣef les joueurs, xas les capitaines, Ur ilaq ara, axaṭer ça déstabilise l'équipe, ça déstabilise les coéquipiers-ines. En même temps, c'est un signal i l'équipe adverse belli ataya ur ttemsefhamen ara, ils sont pas solidaires. Wa yettɛeggiḍ ɣef wa, mbeɛd yiwen ad t-iɣiḍ lḥal, ad s-yini, ad s-yerr yir awal. Amdan ad ttnezzihen akki deg winat i lḥala-nni, icba-d Rebbi, amerbaḥ ilaq ad yessenqes cwiya di l'attitude-agi-nni, la vocifération contre les coéquipiers, c'est pas une bonne chose. Donc, d lɣelṭa ar ɣur-s. Nniɣ-awen ass-agi tella l'agressivité les joueurs de la JSK. Est-ce que, ma tḥemmleḍ la JSK, il faut pas être agressif, il faut savoir bien jouer. Nwala Bada, donc, yewwi-d un carton rouge. Un carton rouge-nni mačči d lfayda n la JSK. Tura carton rouge-nni, mbeɛd lmatch i d-iteddun ur yetturar ara, yezmer lḥal ad s-fken deux matchs de suspension, et ainsi de suite. Nwala diɣen wid Ḥamidi tineggura-yagi-nni, carton jaune ar wayeḍ kan, carton jaune ar wayeḍ, ilaq ad yeḥbes. Le jouer pour la JSK n'est pas être agressif. C'est bien jouer, se mettre en place, en bonne place, savoir anticiper, d aɛiwen le coéquipier-inek, d aqerreb ɣur-s, d lɛeb lɛali icebḥen, mačči d l'agressivité neɣ wwet kan tuqmeḍ, nwala kra les gestes ur ilaq ara, diri-t, diri-t ayen ur d-yettawi ara ayen lɛali i la JSK. Nekkini, de mon point de vue, c'est un problème wagi. Ilaq ad sfehmen les joueurs de la JSK belli la JSK, c'est pas l'agressivité, c'est le beau jeu. Amer ad texdem match nul neɣ ad texser la JSK, ma yella turar mliḥ, xir ma terbeḥ. L'essentiel, c'est wali tetturar mliḥ, ttemqadaren wway gar-asen les joueurs, ttemɛawanen, c'est ça l'objectif. Il faut du beau football. Xaṭer tura akkagi, avec dernier les mauvais résultats, d winat akk les réactions du public, le stade am akken yexla. Yexla d lexsara. Iruḥ akk zayen-nni le climat-nni d'une grande fête footballistique, ttruḥun igerdan, imɣaren, ttruḥun timɣarin, ttruḥun tulawin akked yergazen, imecṭaḥ d imeqqranen. Ma truḥ tinna, iruḥ kullec. Mbeɛd, d acu-t, ur tettawi ara lxir akken. Donc, il faut les responsables ad ẓren belli c'est très important. Les recrutements diɣenni, ilaq ara ad d-ttawin les recrutements pour d-awin des joueurs ur ten-ssinen ara mliḥ. Ilaq ad d-awin les joueurs issnen mliḥ, i tesɛam akk le bilan-nsen. Nekkini, j'aurais voulu, tella la communication n la JSK, page Facebook, ayen akk. Imi ara d-awin ajoueur, mačči ara d-sɛeddin kan une petite vidéo de joueur-nni yetturar dihin, neɣ ad t-id-awin, ataya wagi c'est un joueur. Afkewt-d d acu yexdem akk parcours-ines. Anta, anwa d les matchs akk i yurar? Anda d-yewwi les buts? Anda d-iban, yedistingué? Afkewt-d akka ayen, chaque joueur ilaq ad t-id-tqeyymem. Ad t-id-tqeyymem, même wid tura yellan tura, ilaq ad ten-tqeyymem, ilaq ad d-tafem les bilans-nsen. Ad d-ibin dɣa ma tturaren mliḥ neɣ xaṭi. Ma stahlen ad qqimen i la JSK neɣ xaṭi. C'est comme ça, mačči kan ad iruḥ les managers ad proposen un joueur, wagi d lɛali, ad t-ssekkren avec les pages Facebook akkit. Umbeɛd les responsables ad ten-iffeɣ leɛqel, sin ad t-id-nawi, ad ttnégocien s ddaw s tuffra. Acu akka s tuffra-yakini? Acu s tuffra? Bɣiɣ ad d-tawiḍ un joueur, efk-as le prix ilaqen, mais ma tettekleḍ fell-as, mačči ad teffrem ayen akkit, mbeɛd ad t-id-tawi. Netta ad tt-itturar diɣen bac ad yessalay mliḥ, umbeɛd ad d-yaweḍ un rapporteur, ya, ur d-yettawi walu. Ur d-uqiɛ ara deg idrimen, fkut idrimen ayen tefkam. Mais le football ulac. D umi ur tettxelliṣem bien, tferḥem-aɣ-id akkit belli tewwim-d de bons joueurs, umbeɛd ulac, ulac. Alors, d acu awen-d-iniɣ, ass-agi d acu awen-d-iniɣ, lḥemdullah salamat. Lḥemdullah salamat, ur texṣir ara la JSK, ma texṣer, ça va être vraiment difficile, yuqem yiwen. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, awen-d-iniɣ ṣṣeḥ, ula d nekkini, ula d nekki fecleɣ lḥeqq-iw, awen-d-iniɣ ṣṣeḥ, ula d nekki fecleɣ lḥeqq-iw. Voilà. Ttwaliɣ dihna Abdelkrim, leɛsama-k Abdelkrim, yenna-d Zimbabwe ne maîtrise pas le groupe, il n'est pas protégé par la direction. Yezmer lḥal. Yenna-d, yeɛni, il y a des clans au sein de l'équipe, c'est possible. Medden vient d'annoncer, dagi Remḍan i ɣ-d-yenna Sennani, yenna-d, Medden vient d'annoncer qu'il démissionnera en fin de saison. Daɣen, ma démissionne en fin de saison, neɣ démissionne tura, c'est la même chose. Tura, ma yella ad yexdem kra d lɛali, maca, Boudbouz n'est pas blessé, il n'est pas là, à l'aise au sein du groupe. Il n'est pas à l'aise au sein du groupe, bien sûr. Ama trebbeḥ, bien sûr, ad d-ibin. Et ma ur trebbeḥ ara, pour son image de marque, bien sûr. Mais ça ne doit pas se faire normalement. Ala rrbeḥ, tettwaxellaṣeḍ, ilaq ad tiliḍ dagini, à ton poste, à défendre la JSK, quelles que soient les conditions. Urar bien keččini, ur k-d-tuqiɛ ara deg wiyiḍ. Hada hiya. D acu ara wen-d-iniɣ akka, aql-aɣ tura yewweḍ-aɣ-id, yekkat ugeffur akka di tura dagi berra, di Tizi Uzzu. Yella ubeḥri, yella ugeffur, d ayen kan ara wen-d-iniɣ. Voilà, ha-tt-an Tizi Uzzu, akkagi en direct. Axir ur nettɛeṭṭil ara aṭas, ça ne sert à rien. Mais wid yebɣan ad d-ssiwlen, ad sen-iniɣ surfut-iyi, semmḥet-iyi, Allah ɣaleb, ass-akini ur bniɣ ara, ɛyiɣ, on a eu un décès dernier dans la famille, donc il y a eu un décès, un jeune garçon, ad t-yerḥem Rebbi, ad d-yefk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is, Masinisa, tama Buqbu, yettili la famille, donc ad t-yerḥem Rebbi, ad t-yeǧɛel Rebbi di lǧennet ṛṛeḥma, c'est le cœur lourd bac akka ad awen-d-xedmeɣ le direct-akini. Tṛeḥmut fell-as, ɣef Masinisa, ad t-yerḥem Rebbi, ad t-yeǧɛel Rebbi di lǧennet d ṛṛeḥma, u ad d-yefk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Nusa-d Rebbi, ad nuɣal Rebbi, yedda deg ubrid ideg ara neddu, abrid ur nxellu, yewweḍ ɣer wanda ara naweḍ merra. Voilà, s wayakini, s la note triste-akini, s ara nfak le direct-akini n wass-akini, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ar tufat.